Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya Aryan Masrur. Di video kali ini saya akan berbagi kepada teman-teman, yaitu cara mengubah kata yang sama secara bersamaan di Microsoft Word. Di sini teman-teman bisa lihat banyak sekali kata yang sama. Misal di sini ada kata yaitu OVO. Lalu di sini juga ada kata OVO. Di sini juga ada kata OVO. Dan sampai bawah itu banyak sekali kata yang sama. Nah, apabila kita menggantinya itu secara manual, tentunya akan memakan waktu terlalu lama. Untuk itu, di video kali ini kita akan belajar bersama untuk mengganti kata yang sama itu secara bersamaan. Oke, tak perlu berlama-lama lagi, kita langsung saja masuk ke tutorialnya. Nah, langkah pertama, apabila teman-teman itu ingin mengubah kata yang sama itu sampai mana, kalian tinggal blok saja. Semisal kita akan mengubahnya itu sampai sini, teman-teman silahkan blok. Lalu langkah selanjutnya, kalian tinggal pilih yaitu menu Home. Kemudian langkah selanjutnya, kalian tinggal pilih menu yaitu Replace. Kemudian langkah selanjutnya, di sini teman-teman isi kata yang ingin diubah. Di sini kan kata yang ingin kita ubah adalah OVO. Lalu teman-teman isi di sini OVO itu ingin diubah menjadi apa? Semisal di sini saya akan mengubah kata yang sama OVO tersebut menjadi Gopay. Oke, setelah itu teman-teman tinggal pilih yaitu Replace All. Kemudian teman-teman pilih yaitu Yes. Di sini teman-teman bisa lihat ada 15 kata yang sama. Oke, kita langsung saja pilih Yes teman-teman. Nah, di sini teman-teman bisa lihat bahwasanya kata yang sama yang tadinya OVO itu sudah kita ubah semua menjadi Gopay. Nah, tentunya ketika kita menggunakan cara ini itu sangat menghemat waktu. Nah, jadi itu dia teman-teman untuk cara merubah kata yang sama di Word secara bersamaan. Mungkin itu saja dari saya, kurang lebihnya mohon maaf. Jangan lupa subscribe channel ini dan like video ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.